Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen-nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nas, Kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrekum yevmel kıyâmeh, femen zuhziha anin nâr, femen zuhziha anin nâri ve udhilel cenne fekad fâz. Ve mel hayâtud dünya illâ metâul gurûr. Sadakallâhu Rabbunel a'lâ. Sayğılı muhterem musulmanlar! Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 185-nci ayeti kerimesinde böyle buyurmaqta, Er bir canlı ölümniñ dadını alacaq ve iç şübesiz, Qıyamet künü yapqanlarıñıznıñ qarşılığı sizge aynen yapqanıñız kibi berilecek. Kim cehennem, cehennemden uzaqlaştırılıp, cennetke kirdirilse, o artıq qurtulğan. Dünya ayatı, zaten, aldatıcı şeylerden ibarettir. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte ise, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Aqıllı kimse, nefsine saip olğan ve ölümden soñrası içün çalışqan, azırlanğan kimsedir. Aciz kimse ise, nefsiniñ arzu ve isteklerine uyğan ve buña baqmadan alâ Allahtan eyilik tilegen kimsedir. Aynı vaqıtta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bu sözlerinden biz köremiz ki, er bir insan hayırlı işler yapmağa tırışmaq kerek. Hayırlı işler eger yapmasa da, ne içün Allahtan eyilik tilesin? Çünki bu dünya imtianından keçip olmamaqta. Kene de Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde Mulk suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde böyle buyurmaqta, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsanu amela ve huvel azîzul gafûr. İç şübesiz, O Allahtır ki, ölümni ve ayatnı yarattı, sizlerden qaysıñız daa güzel amel, daa güzel savaplı işler becerecegiñizni sınamaq içün. Ve O, çoq yücedir, azizdir ve ğafurdır, yani çoq bağışlayıcıdır, çoq bağışlağandır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, er bir musulmannıñ ögünde bu dünya bir imtihan dünyası olmaq kerek. Çünki bunı ayet-i kerimeler, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde ifade ete. Esas yurtumız ise ahirettir. İşte, ahiret ebediy bir alemdir, soñu olmağan bir alemdir. Ona köre bu dünya imkânından faydalanıp, o bir dünyağa azırlanmağa tırışmaq kerekmiz, elbet. Ebediy alemde, ahirette ise, insanlar ya cennette, ya da cehennemde olacaq, bu dünyada yapqanlarına köre. Yapqanlarıñız, yapqanlarıñız ya da yapmağanlarıñız, ihmal etkenleriñiz, bular episi esapqa alınacaq. Zaman insanğa az şeklinde berilgen. Yani ömürimiz tez keçip aqa. Suv kibi aqa, ömür azalıp kete, kün-künden, afta, aftadan ya da daqqa sayın keçmekte. Buharide keçken Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ aytqan sözlerinde o, noqtalap urğulay ki, insanlar eki şeyde aldanalar, bular, boş vaqıt ve sağlıq. Sağlıq ve boş vaqıt insanda olğanda olarnıñ farqına, degerine baralmay, amma sağlığı ketkenden soñ, hasta olğandan soñ ya da artıq bayağı yaşqa kelgenden soñ añlay ki, o qadar vaqtı boşuna ketkendir, deger berip olamağandır. Er bir daqqa, er bir saat, er bir künümiz, er bir yılımız adım-adım tez bir şekilde bizni ölümimizniñ, ömürimizniñ soñuna, ölümimizge yaqınlaştıra. İnsanlar yaş olğanda belki bunıñ farqına barmay, amma ketken sayın bu adımlar çoqlaşa, tezleşe. ve biz pişkinlik yaşına irişemiz, daa soñra qartlıqqa da doğru ketemiz. Amma qartlıqnıñ alâmetleri kele insanğa, saqalı ya da saçları çallanıp başlay, ağara, artıq eskiden olğanı kibi küçü yoqtır, eski vaqıtlarda olğanı, yaşlığında olğanı kibi. Belki hastalıqlar kele insannıñ başına. Amma insan alâ daa bir çoq insan aqıllanıp olalmay. Bu dünya imtian dünyasıdır. Ölüm ne vaqıt kelecegi de belli degildir. Belki yaş vaqıtta, belki büyük yaşta. Oña köre qart olğanını da beklemek kerekmey. Hayırlı işlerni yapmağa tırışmaq, acele etmek kerek, aşıqmaq kerek. İmtian dünyası olğanı kene de Allahu Teala bunıñ tübüni sızıp, Qıyamet suresinde 36-ncı ayet-i kerimede buyura, Estaizu billah, Eyahsebul insanu ay yutraka suda, İnsan öz-özüniñ başı boş ya da öz-özüne qaldırılğanını tüşünemi? İç de böyle degil. Çünki insannıñ er bir areketini, er bir yapqan areketini, aytqan sözüni vazifeli olğan melekler yaza ve bunıñ episiniñ biz cevabını berecekmiz. Elbette, qolumızda olğan er şey Allahtandır. Bular episi birer nimettir, Rabbimizdendir ve olar boş-boşuna bizge berilmegen, ayet-i kerimede buyurılğanı kibi. Olar bizge birer emanettir ve emanetke köre de mesüliyetimiz bar. Er bir emanetke hıyanetlik etmege olmaz ve saibi nasıl istegen olsa, öyle areket etmek kerekmiz. Ve Allahu Teala bizge bütün bu emanetlerni bergenden soñ, belli bir yol sızğandan soñ, yol köstergenden soñ o yolda olmağa tırışmaq kerekmiz. Ve bu bizim mesüliyetimizdir. Qolumızda olğan er şey emanettir. Em mal, mülk, evlerimiz, qorantamız, dinimiz, Vatanımız ve ömürimiz de bunıñ içine kirmekte. Ve bizim vazifelerimiz bularğa eñ güzel şekilde baqmaq, yerine ketirmek, yaşatmaq, abadanlaştırmaq ve saire eñ güzel şekilde qullanmaqtır. İşte, Allahqa nisbeten mesüliyet musulmannıñ Esas ğayesi, esas fikri olmaq kerek. Eger bu añlayışta insan areket etse, Allahqa nisbeten mesüliyetli olğanını duysa ve Allah qoyğan qanunlar boyunca dinimizge köre, şeriatımızğa köre yaşamağa tırışsa, körer ki, em kelecek dünya içün savaplı çoq şeyler alıp keter özünen beraber, em de bu dünyada onıñ ömüri bereketlendirir, bereketlenir. Em ömrü uzar, em de bereket kelir. İç beklemegen yerden bereket, para, mal, mülk, bundan da ğayrı evlât ve saire episi insanğa kelmesi mümkündür. Yeter ki, biz Allahnıñ doğru yolunda olmağa tırışayıq. Sayğılı cemaat, sayğılı ve muhterem musulmanlar, endi milâdiy taqvimge köre yaşar ekenmiz, yañı 2020-nci yıl yaqınlaştı. Adet olğan endi bir yıl bitkende, yani büyük bir ömrümizniñ bir parçası bitkende, onıñ soñunda esaplar, neticeler çıqarmaq ve er bir musulman, men bellesem, o da bir esap çıqarmaq kerek, netice çıqarmaq kerek. Bu yılnı nasıl keçirdi, neler yaptı, neler becerip oldı, neler yapamadı, yapsa yahşı olur edi. Nasıl insanlarğa yardım etti? Yani neler yaptı? Allahnıñ razılığına qavuştıracaq areketler yaptımı? Ya da öz nefsi peşinden ketip, çoqusı vaqıt vaqtını boş keçirdi? İşte, özümizden soñ ne qaldıracaqmız? Mına bunı tüşünmek kerekmiz, elbet. Ve yaşağanımızda bir ğaye barmı? Nasıl ğaye içün biz yaşaymız? Yaşağanım içün yaşaysıñmı, Allah rizası içün yaşaysıñmı? Mına buna da, elbette, diqqat ketirmek kerekmiz. Bir de, musulman er daim dinimizniñ teşviqinen faal birisi olmaq kerek, aktiv bir insan olmaq kerek. Biz de cemaat işlerine qoşulamızmı, cemaat olamızmı, cemaatnıñ içinde bir insan olamızmı, yoqsa ayrı, öz başına yaşaymızmı? İşte, Bularnı episini esaptan keçirmek ve bir netice çıqarmaq kerekmiz. Daa iyige, daa güzel insan olmağa areket etmek kerekmiz ki, ziyanda olmayıq, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ sözünen. İşte, bu yıl içinde, 2019-ncı yılnıñ soñuna kele, bu yıl içinde bir sual sorayıq özümizge, dinimizniñ emirlerini yapıp oldumızmı, yaptıqmı? Til günahlarına, tilnen yapılğan günahlarğa biz. Emiyet berdikmi, yani olardan uzaq olmaq içün tırıştıqmı? Meselâ, bir kimse aqqında öşek aytmaq ya da oña lağap taqmaq, onı yaramay şekilde añmaq, çoq yapılğan günahlardan birisidir. Meselâ, suizandan, yaramay tüşünmekten özümizni qorçalap olduqmı? Er bir musulman bilemiz ki, başqa insanlar aqqında yahşı tüşünmege tırışmaq kerek. Yani yahşı tüşüneyik ki, bu dinimizniñ emridir. Yaramay tüşünmek, bu fitnege yol aça. Yani kesen-kes bir delil olmadan bir kimseni qabaatlağa da, qabaatlamağa olmay. Yani yaramay tüşüncelerden uzaq olmağa tırıştıqmı? Böyle sual bereyik özümizge. Yaqınlarımıznıñ aqqını berip oldıqmı? Qoranta azalarımıznıñ, evlâtlarımıznıñ aqqını közetip oldıqmı, olarnen yahşı davrandıqmı, güzel terbiye etmege tırıştıqmı, berdikmi, ana-babağa ürmet er daim kösterdikmi, apayımıznıñ aqqını yerine ketirdikmi, ya da yaqınlarımız olğan qomşularnıñ aqlarını közettikmi, soy-sopqa barıp keldikmi, bu da dinimizniñ emridir. Yani işte bularnıñ episini közettikmi, bir tüşüneyik. Ve elbette, muhtaclarğa yardım ettikmi bu yıl içinde? Yetim olğanlar, anasız ya da babasız olğan balalarğa, fuqare, pek fuqare olğan ya da yoqsul olğan kimselerge yardım ettikmi? Çaremiz olğanda camilerimizge yardım ettikmi, olarnı yaşatmağa tırıştıqmı? Bu da müim bir husus. Bunen oğraşmağan insan añlamaz elbet, amma bir camini ayaqta tutmaq, onı yaşatmaq, onıñ masraflarını tölemek ne qadar qıyın olğanını onen oğraşqan kimse bilir. Ve biz de qolumızdan kelgeni qadar buna yardım etmek kerekmiz. Camilerimizni yaşatmağa tırışmaq kerekmiz, camige sadaqa bermek kerekmiz, qol yardımınen yardım etmek kerekmiz kerek olsa. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin er biri, er bir musulman özüne bu suallerni bermege kerektir, elbet. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, keliñiz, qalğan ömürimizni eyilik yapmaqnen ve Allahnıñ razılığına alıp baracaq işlernen toldurayıq. Unutmayıq ki, insan olmaqnıñ şerefli mesüliyeti esap kününiñ yaqınlığını iç bir vaqıt unutmayıq. Ve bunen beraber de tırışayıq zamanlarımıznı boşqa boşqa sarf etmemege, boş ve faydasız işlerden uzaq turmağa, hata ve yañlışlarımızdan vazgeçmege ve peşmanlıq bildirip tövbe etmege, Allahtan afu soramağa. Ve bir qul aqqına kirilgen olsa, onı, o insandan elâllıq soramağa unutmayıq. İbadetlerimizni, hayır ve hasenatımıznı, savaplarımıznı çoqlaştırayıq, çoqlaştırmağa tırışayıq. İşte o zaman ömrümizniñ er yılı bizim içün kerçek bir yıl, fayda ketirgen ömrümizniñ bir parçası, kerçek bir imkân olacaq ve ümütke çevrilecektir, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge Yılımıznı eñ güzel, kelecek yılımıznı eñ güzel işlernen toldurmağa ve hayırlarğa vesile olmağa, faydalı insan olmağa, musulman olaraq yaşamağa ve soñ nefesimizni musulmanca bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayte bi taqvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallahu an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekr ve Umer ve Usman ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în, ve men tebi'ahum bi-ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'affike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'hmi havzete'd-dîn ve demir a'dâ'ed-dîn, ve'ellif beyne kulûbil-muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel-haqqi ya Rabbel âlemîn, vensur dîneke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbâdallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsân ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadaqallahu Rabbunal a'lâ.